Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иахьа дырҭааит Тҟәарчал ақалақьи Очамчыра араион ақыҭақәа Арасаӡыхьи Ӷәадеи. Иахьа Аҟәа имҩаԥысит аҭыԥантәи ахала анапхгараҭара аусбарҭақәа рхеидкыла аилатәара. Зыԥсы ҭоу Аҭҳаратәи акалмаҳа Аҟәатәи аџьармыкьахь иааргалоит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба далахәын Тҟәарчал араион актив реизара. Уи иалагаанӡа иара иалахәыз минуҭктәи аҿымҭрала дыргәаладыршәеит зыԥсҭазаара иалҵыз араионтәи еизара аиҳабы Владимир Аршба. Анаҩс еихыршьаалеит шықәсыбжактәи рынхамҩатә усура алҵшәақәа. Актив аилатәара убасгьы иалахәын Аԥсны Жәлар Реизара Ахада ихаҭыԥуаҩ Даур Аршба, Тҟәарчал араион аҟнытә апарламент адепутатцәа Кан Кәарҷиеи Таифун Арӡынбеи. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Тҟәарчал аекономикатәи асоциалтәи проблемақәа маҷымкәа иҟоуп, уаанӡа аус зуаз ашахтақәеи егьырҭ анаплакқәеи аиааира ашьҭахь русура ахьаанкыло иахҟьаны. Убас шакәугьы, ирымоу алшарақәа рхы иархәаны адҵақәа нарыгӡоит, аусурҭатә ҭыԥқәа зынӡа ишмаҷугьы. Аизараҿы аҳасабырбақәа ҟазҵаз араион администрациа аҟәшақәа реиҳабацәа иазгәарҭеит ирылшаз, ирылымшаз. Тҟәарчал араион ахада Аида Чачхалиаԥҳа инарҭбаан далацәажәеит, шықәсыбжак иалагӡан анаплакқәеи анхамҩақәеи рҟны аусурақәа шеиҿкааз атәы. Илҳәеит, ауадаҩрақәа шыҟоугьы анаплакқәа реиҳарак ирзырбаз адҵақәа шынарыгӡаз, ахаҿра шаԥсахуа ақалақь фырхаҵа. Иазгәалҭеит араион ақыҭақәа рҟны инхо 6000-ҩык рахьтә 4000-ҩык Қырҭтәыла атәылауаҩра шрымоу, уи ус шакәыз арҵабыргит имҩаԥгаз агәаҭара. Илҳәеит 580 гектар ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа ахьықәаадрыхуа адгьыл уажәраанӡагьы ашәҟәы шҭагалам. Аида Чачхалиа лажәақәа рыла, ашықәсбжазтәи адҵақәа рынагӡара алшеит еиҳаракгьы ареспублика абиуџьет аҟынтә ироуз афинанстә цхыраареи Тҟәарчал рацәа иақәыз ауалқәа ахьашәази ирыбзоураны. Илҳәеит зыргылара иаҿу ахәыҷбаҳча ахыркәшаразы 2 миллион мааҭ инарыцны ишаҭаху, иҩнадыргыларан иҟоу амыругақәа рыхә аламҵакәа. Аизараҿ дықәгылеит Тҟәарчал араион аҟынтә Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Кан Кәарҷиа. Иҳәеит, атәыла анапхгара изларылшо ала араион ишацхраауа. Дарбанзаалакгьы убра итәоу, имаҷума, идума, аус шәнапы знаку. Абри ажәлар иаԥырхагахандаз, аҳәынҭқар иаԥырхагахандаз, апрезидент иԥырхагахандаз ҳәа шәаҿым здыруеит. Ҳара ҳгәы иҭои, абри авозможностьқәа еицырхырааны, аҳәынҭқар иахьа дызҿу, аԥыза-министр икоманда иара изҿу, абас ашьшьыҳәа еибарбо, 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 џьара ахь, џьара акахьы икылаҳгандаз ҳәа, абри зегьы ҳазҿу убриоуп. Аихшьаалатә еизара иалахәыз рҿаԥхьа дықәгылеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Ара шәызлацәажәоз азҵаарақәа ақалақь азыҳәан ишхадароу, Аԥсны азыҳәан даара зҵаара дуқәоуп. Сгәы иаанагоит, шәаргьы усоуп шәазнеиуа. Избан акәзар, иахьа иҳамоу аҭагылазаашьа иҳалнаршаз ыҟоуп, иҳалымшазгьы ыҟоуп. Еицәаҳӡартә еиԥш аҭагылазаашьагь ҳамаӡам, аха ахы инаркны аҵыхәанынӡа ҳазҿу аус иашарыла ҳазнеиуеит, иашарыла ҳауаажәлар рҟынӡа инеирц ҳҭахуп иахьа иҟоу, иҳамоу амал, афинанс цхыраара иҳарҭо, ҳажәлар ирыхәартә иҟаларц азыҳәан. Ақалақь ахаҿԥшра аԥсахра азыҳәан аусқәа иахьа анагӡара змоу, урҭ макьана имаҷуп. Аҭагылазаашьа макьана иеиӷьхеит ҳәа уҳәартә еиԥш иҟаӡам. Аха еиҭах иҵегьы аџьабаа батәуп, аԥара алазгалаша абиуџьет мацара иара ахаҭа иаӡбоит, иалшоит ҳәа анҳҳәар, макьана уи аҩыза аҭагылазаашьа ыҟаӡам. Убри азыҳәан иахьа ауааԥсыра Урыстәылантәи иоума, даҽаџьарантәи иаауа, иалшозар абрахь рхы ҳархартә еиԥш, хәыҷӡак иара ақалақь аҭагылазаашьа иацы аҵкьыс иаҳа еиӷьхандаз иахьа ҳәа ҳазҿу, уи хымԥада ижәбоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аха макьана уи аҩыза абри аҭагылазаашьа зыԥсахша зегь рыла иманшәалахеит ҳҳәартә еиԥш иҟам. Рауль Ҳаџьымба инарҭбаан далацәажәеит атәыла асоциал-економикатәи абзазаратәи ҭагылазаашьа зеиԥшроу. Иҳәеит Урыстәыла афинанстә цхыраара шырзыҟарҵо амчратә усбарҭақәеи аҵарадырра аусҳәарҭақәеи. Иазгәеиҭеит, аинвестициа аганахьала иазгәаҭан иҟоу апрограммақәа рынагӡаразы уажәы апроектқәа аекспертиза ишахрыжьуа. Агәыӷра ааирԥшит сентиабр азы Аԥсны инхо атәанчахәы зауа рзы аиқәышаҳаҭра Аҳәынҭқарратә Думаҿы аратификациа азыруп ҳәа. Атәыла ахада иҳәеит ҳазҭалаз ашықәс инаркны абиуџьет аҟынтә ауалафахәы зауа руалафахәы ацҵаразы ирыдыркылаз ақәҵара хымԥада ишынагӡахо. Уажәы аиҳабыра аус шадыруло 2016 шықәсазтәи аҳәынҭқарратә биуџьет, уи акыр иазҳароуп сынтәатәи аасҭа. Рауль Ҳаџьымба хҳәаа азыҟаиҵеит Қарҭ ашьапылампыл ахәаԥшра иҟаз Аԥсны атәылауаа рхымҩаԥгашьа, иҳәеит ари аус аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵура ахаҭарнакцәа аилыргара ишаҿу. Атәыла ахада иазгәеиҭеит, сынтәа миллионҩык инарыцны Ԥсоутәи аҳәаа наҟ-ааҟ ишахысхьоу, егьырҭ ашықәсқәа ирҿырԥшны акыр ишацлаз Аӡиариҵеи Афон Ҿыцтәи аҳаԥи егьырҭ аԥсшьарҭа ҭыԥқәеи ирҭаауа асасцәа рхыԥхьаӡара. Уи иабзоураны абиуџьет иаланагалаз аԥара маҷым. Атәыла ахада инаҵшьны иазгәеиҭеит, Урыстәыла Аԥсны афинанстә цхыраара азыҟаҵара ааннакылеит ҳәа иҟоу ацәажәарақәа дшырқәшаҳаҭым, ауадаҩрақәа шыҟоугьы, Урыстәыла аиҳабыра рхахьы иргаз адҵақәа шынарыгӡо. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Акоп Кәышьан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дызлахәны Тҟәарчал имҩаԥысыз аихшьалатәи еизара аҟнытә инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥшырц шәылшоит уаҵәы апрограмма «Амшеикәшара» иацу аҟны. Аԥсны Ахада иахьа убасгьы даҭааит Очамчыра араион Арасаӡыхь ақыҭа. Рауль Ҳаџьымба еиликаауан аҵарашықәс ҿыц алагамҭазы ашкол аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Атәыла Ахада Арасаӡыхьаа рышкол ҳамҭас иаиҭеит Нхыҵ Кавказтәи ҳашьцәа Аԥсныҟа иаарышьҭыз аҵаҩцәа зламҩанырго автобус маҷ. Атәыла Ахада иахьа убасгьы дыҟан Очамчыра араион Ӷәада ақыҭан. Араҟа ашкол аҭагылазаашьа акыр иуадаҩуп. Рауль Ҳаџьымбеи Очамчыра араион Ахада инапынҵақәа назыгӡо Хьрыԥс Џьопуеи анхацәа ақәдыргәыӷит иаарласны ашкол аҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ишрылаго азы. Рауль Ҳаџьымба Арасаӡыхьи Ӷәадеи иҟазаара иазку анҵамҭақәа шәыдаагалоит «Амшеикәшара» уаҵәтәи аҭыжьымҭаҿы. Иахьа Аҟәа имҩаԥысит аҭыԥантәи ахала анапхгара аҭара аусбарҭақәа рхеидкыла аилатәара. Уи иалахәын Гәдоуҭатәи, Афонтәи, Гагратәи, Аҟәатәи, Очамчыратәи рраионтә еизарақәа рхантәаҩцәеи аҭыԥантәи аизарақәа рдепутатцәеи. Аԥсны аҭыԥантәи ахала анапхгара аҭара аусбарҭақәа рхеилак мызки-бжаки роуп иҵуа еиҿкаауижьҭеи. Аҩбатәи реилатәараҿы ирылацәажәеит атәылаҿы ирыдыркыло азакәанқәа аҭыԥан араионқәа рҿы ахархәара роуртә иахьынӡаҟоу. Урҭ изларҳәаз ала, иҟоуп азакәанқәа ахьеиҿагыло. Абри аҭагылазаашьа аҽеиразы мҩақәас иҟоу ҳәа ргәы иаанаго иалацәажәеит. Ахәҭакахьалагьы ирҳәеит иаҭахны ишырыԥхьаӡо азакәан ҿыцқәа рыдкылара. Аха убри аан иазгәарҭеит азакәан ҿыцқәа аҭыԥқәа рҟны аус руа рыҟаҵара шыуадаҩу. Ҳарҭ гәалас иҳамоу абри ҳамчрақәа азакәан изаҳәо аус ахьамоу, уи ҳхаҭа ҳгәы иалсит ҳакәӡам изаҳҳәо, ари ҳарҭ иахьа уа ҳаҟанаҵоуп, уи изҳәо ажәлароуп. Шәалаҳхит, шәыгәра ганы шәалаҳхит, егьшәымчӡам, егьҟашәҵаӡом. Иахьа абри, нас, араионқәа рҿы, ақалақьқәа рҿы апроблемақәа иҟоу зегьы, нас, аҩԥсы даналих, аграгәаҩыс даныҟаиҵа, еиҭаҳәаҩыс даныҟаиҵа, нас, игәы иалоу иеиҳәалак, егьигьы имчымхалак, егьизимӡбалгьы, аиаша ианакәзаалак иашоуп. Ҳарҭ изаҳԥхьаӡо ала, абри азакәанқәа аус ахьырымоу, азакәанқәа дара ахьеиҿагылоу, иара аконституциа излаҳәо ала азакәанқәа шаным, ҳаргьы, нас, иахьа иахылаԥшуа роума, аус зуа роума, иахьа абри ицац иаауеит ҳәа, абри иара шаауа, аамҭа ахала ишаауа еиԥш, абри ахала иаауеит ҳәа макьана ус ҳаиуеит. Аилатәараҿы иҳәан агәаанагара, Аԥсны Жәлар Реизара зхәаԥшуа азакәанқәа рыдыркылаанӡа аҭыԥантәи адепутатцәа алархәны аилацәажәарақәа мҩаԥгалазар алҵшәа бзиақәа аанашьҭуан ҳәа. Избанзар, араион депутатцәа аҭыԥан инхо ауааԥсыра ргәаҳәарақәеи рҭахрақәеи иаҳа ирдыруеит. Иара убас иазгәарҭеит Аԥсны Жәлар Реизараҿы излацәажәараны иҟоу ахала анапхгара аҭаразы азакәан рыдыркылаанӡа ишымҩаԥгатәу аҭыԥантәи адепутатцәеи дареи русеицура. Амра Мҷыԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Цхинвал имҩаԥысит Аахыҵ Уаԥстәыла Аԥсны ацҳаражәҳәарҭа аофициалла аартра. Абри атәы аанацҳауеит аинформациатә маҵзура РЕС. Уи иалахәын Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Леонид Тибилов, апарламент ахантәаҩы Анатоли Бибилов, Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Виачеслав Чрыгба напхгара ззиуа Аԥснытәи аделегациа, Аахыҵ Уаԥстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Алан Елбакиев, ауаажәларра рхаҭарнакцәа. Аԥсны аделегациа ирԥылеит, рчеиџьыка рнапы иқәыргылан, анаҩс ишьҭыхын Аԥсны абираҟ. Виачеслав Чрыгба иқәгылараҿы ишазгәеиҭаз ала, Аахыҵ Уаԥстәыла ацҳаражәҳәарҭа аартра ҩтәылак риашьаратә еизыҟазаашьақәа аԥхьаҟа рыҿиара иадыргоуп. Леонид Тибилов Аԥснытәи асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәа, ацҳаражәҳәарҭа аартра хҭыс дууп ҳәа азиҳәеит. Уи иажәақәа рыла, Аԥсны ацҳаражәҳәарҭа аартра иацхраауеит мҽхак кыдбала аусурақәа рымҩаԥгара. Аԥсни Урыстәылеи рҳәааҿы август 15 иалагӡаны Ԥсоутәи агәаҭаратә аушьҭратә ҭыԥ иахысит 54 000-ҩык рҟынӡа ауааԥсыреи 8000 автомашьынақәеи. Ари рекордтә хыԥхьаӡароуп ҳәа азырҳәоит Урыстәыла афедералтә шәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаратә усбарҭа апресс-маҵзураҿы. Убри аан жәларбжьаратәи автомашьынатә аушьҭратә ҭыԥ Адлер уахыки-ҽнаки рыла иалшо 28 000-ҩык ауааԥсыреи 1500 машьынеи роушьҭра ауп. Иҟоу адырраҭарақәа рҿы иазгәаҭоуп аушьҭратә ҭыԥқәа рҿы еиҳарак ауааи амашьынақәеи анырацәоу аԥсшьара мшқәа рзы шакәу. Аҳәаа ахысразы еиҳа иманшәалоуп ҳәа иԥхьаӡоуп уахынлатәи аамҭа асааҭ 22 инаркны ашьыжь асааҭ 6-нӡа. Ааигәа иаԥҵаз ареспубликатә ауаажәларратә еиҿкаара ҿыц Аԥсадгьыл ахантәаҩы Беслан Ешба ажурналистцәа рзы апресс-конференциа мҩаԥигеит. Уи иалагаанӡа Беслан Ешба далацәажәеит аиҿкаара аԥҵара хықәкыс иамоу. Ажәлар реикәшара аҳәынҭқарра аргылараҿы ԥырхага дууп, ари хшыҩзышьҭра зҭатәу зҵаароуп, азгәеиҭеит Беслан Ешба. Иара игәаанагарала иҟоуп азакәан апроектқәа ҿыц аус зыдулатәу. Иаҳҳәап, Аԥсны азхазҵаз аҳәынҭқаррақәа ртәылауаа рзы ҳреспубликаҿы анхарҭа ҭыԥқәа раахәаразы азакәан даҽакала аус ауазароуп, иҳәеит Беслан Ешба. Апресс-конференциаҿы ажурналистцәа зҵаауан анефть аҵхразы игәаанагара. Ауаажәларратә еиҿкаара ахантәаҩы иазгәеиҭеит анефть аԥшаара аекологиа иаԥырхагахар, уи аҵхра мап шацәктәу. Беслан Ешба ажурналистцәа егьырҭ рызҵаарақәагьы рҭак ҟаиҵеит. 20 мшы инарзынаԥшуа ҵуеит Очамчыра ақалақь ауааԥсыра ӡыла еиқәзыршәо Мықә ақыҭа иҟоу аӡеизгарҭа арыцқьарақәа мҩаԥысуеижьҭеи. Аусурақәа хацыркын араион хада инапынҵақәа назыгӡо Хьрыԥс Џьапуа идҵа инақәыршәан. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Очамчыра ақалақь ауааԥсыра ӡыржәтәла еиқәзыршәо Мықәтәи аӡеизгарҭа агалереиа ҟаҵан 1984 шықәсазы. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалагаанӡа иара аус ауан мҽхакы ҭбаала, ақалақь анаҩсгьы ӡыла еиқәнаршәон ԥасатәи Мықәтәи ачаиԥҵәара анхарагьы. Идыру усуп ас еиԥш иҟоу аобиект иахәҭоу ахылаԥшра аҭара ахарџь маҷымкәа ишаҭаху. Аибашьра ашьҭахь аамҭа рацәаны ишцахьоугьы, ашықәсқәа зегьы араҟа аусура ҳәа акагьы мҩаԥырымгацызт. Аӡеизгарҭа акәша-мыкәша ирызҳаит аҵлақәа, ихылиааит ажыц. Иара ааигәара анеирагьы акыр иуадаҩхеит. 500 метра аура змоу аӡеизгарҭа аҟынтәи аӡы роуеит Очамчыра ақалақь анаҩсгьы ақыҭақәа Мықә, Арадул, Маркәыла. Абарҭқәа ҳасаб рзуноуп араҟа арыцқьаратә усурақәа зхацдыркыз. 20 мшы ирылагӡаны абна хҿаны идрыцқьахьеит аӡеизгарҭа иаҵанакуа 12 гектар адгьыл. Аибашьра ашьҭахь иҳамамыз авозможностьқәа рыла иара абас ижәбо иқәиааз ал, ажыц иркны цәгьала иҟан. Абыржәтәи аамҭа азыҳәан ҳахықәыԥшуа атерриториа даара имаҷӡам, 500 метра апротяжённость ыҟоуп, ҭбаарыла 200 метра ыҟоуп, иара иҟаҵоу аус ҳалагеит 20 мшҟа рышьҭахь, 500-ҟа метра ҟаҳҵахьеит. Очамчыра араион ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Аҳәба иазгәеиҭеит арҭ аусурақәа араионтә биуџьет аҟынтәи ишырзоужьыз 160 нызқь инареиҳаны. Иара убасгьы иҳәеит аусурақәа аԥхьаҟагьы ишрыццахо. Аԥхьатәи аетап азыҳәан иазоужьын 166 нызқь мааҭ рҟынӡа, аха макьана абри арыцқьарақәа ицо раԥхьаҟа иҵегьы абри еихкаатәуп, алашара цәашьыла еиқәыршәатәуп, уаанӡа ари абнара ианылагылаз аӡәы даҩнагозаргьы, иахьа абри уажәшьҭа абас иаартны ианыҟала, ари астратегиатә ҵакы змоу обиектуп, ас ахала иҳазныжьӡом, ахьчара аҭахуп, агәаҭара аҭахуп. Арыцқьаратә усурақәа аныхдыркәшалак, араҟа иазгәаҭоуп аӡеизгарҭа иаҵанакуа адгьыл ахкаара, иара убасгьы арахь афымцалашара ааганы алашарбагақәа рықәыргылара. Алиас Қәарсаиа, Џьусҭан Амҷба, Аԥсуа телехәаԥшра. Оҭҳаратәи акалмаҳ ааӡарҭатә нхамҩа атрадициа бзиа змоу ҳнаплакуп. Ақыҭанхамҩа аминистрра аԥшьгарала ари анхамҩазы иаахәон зыԥсы ҭоу акалмаҳа аџьармыкьахь аагаразы ҷыдалатәи амашьына. Иахьа ақыҭанхамҩа аминистр Ҭемыр Ешбеи уи ихаҭыԥуаҩ Владимир Даурови анхамҩа иаҭааит. Амашьына ҿыц иахәаԥшит, иара убасгьы еилыркааит иахьа акалмаҳ ааӡарҭатә нхамҩа аҭагылазаашьа. Ажәабжь ацылҵоит Елана Лашәриаԥҳа. Акалмаҳа аӡарҭатә нхамҩа аусзуҩцәа уажәшьҭарнахыс алшара рымоуп аԥсы шҭоу акалмаҳа аџьармыкьахь анагара азыҳәаны. Ҳәарада, ари даараӡа акрызҵазкуа усуп ауааԥсыра рзыҳәаны, избан акәзар, дара алшара роуеит зыԥсы ҭоу, ирҵаам зхаҭабзиара ҳараку аԥсыӡ аахәара азыҳәаны. Ақыҭанхамҩа аминистрра акалмаҳа ааӡарҭатә нхамҩа зиаанахәаз амашьына ҷыда алшара ҟанаҵоит аԥсыӡ ԥырхага амҭаӡакәа аҭыԥ аҟынтәи аиҭагараз. Ԥхьаҟатәи агәҭакқәа иреиуоуп ҷыдала иалху амшқәа рзы абри амашьынала акалмаҳа аџьармыкьахь аҭиразы аагара. Амашьына иақәхарџьуп миллионк мааҭ еиҳаны. Ҩ-кьылак иҭахуп, х-кьылак иҭахуп. Имашьына дақәтәаны абра дмаакәа ихы иауа аԥсы ҭаны иҟаӡам. Убригьы акраҵанакуеит ҳәа исыԥхьаӡоит, уи есымша усла ҳзыҟаҵом, аха ианаҭаху, амашьына илақәҵаны иҩаганы абазар аҿы ауаа ироуратәи убас имарианы иҟарҵар, сгәы иаанагоит, ауаа ргәгьы иахәоит, ибзиоуп ҳәа. Ари анхамҩаҿ ирааӡоит акалмаҳа хкқәа хәба, урҭ рахьтә зегь реиҳа еицырдыруа, агьамалагьы иалыркаауа иреиуоуп Радужнаиеи ахьыԥшшәы змоу Янтарнаиеи. Азныказ иуадаҩымшәа иубо аус, аҳәаа ақәҵареи иҭышәынтәалан амҩаԥгареи рзы тәамҩахә рымамкәа араҟа аџьабаа рбоит 10-ҩык иреиҳаны аусзуҩцәа. Аԥсыӡқәа хәыҷқәа реиԥш ирхылаԥштәуп, иҳәоит 54 шықәса еиԥмырҟьаӡакәа ари анхамҩаҿ аус зуа, акыр шықәса раахыс уи иахагылоу Ражден Агрба. Ҩымчыбжьа иара аҩнуҵҟала ахәыҷқәа акыр рфуеит. Нас хәыҷы-хәыҷла иханагало иалагоит, уи адырра аҭахуп, уи адырра азыҳәа ашықәсгьы аҭахуп. Асаби данилак акрафашьа ишидырҵо еиԥш, абас ауп абарҭгьы издырҵатәу. Акалмаҳа ааӡарҭатә нхамҩа аԥҵан 1934 шықәса рзы. Уи Асовет Еидгыла ахаан иҟаз аԥсыӡ ааӡарҭатә нхамҩақәа зегьы иреиҳабуп, аӡбахәгьы хара инеиҩхьеит. Аԥсыӡ ааӡаразы ари аҭыԥ алхын уи ҷыдала аҳауа аҭагылазаашьа маншәала ахьамоу иабзоураны. Арахь аҭҵаарақәа рымҩаԥгаразы Асовет Еидгыла аҳәынҭқаррақәа зегьы рҟынтәи иаауан. Усҟан араҟа аҭҵаарадырратә лабораториагьы аус ауан. Анхамҩа аусзуҩцәа абар 70 шықәса инареиҳаны еиқәдырхоит зԥыхьашәара уадаҩу аԥсыӡ хкқәа. Амлагәыр ихҵаны, ихыхны, иааӡаны, иоушьҭны аԥсабара абри ҳӡиасқәа рҿы рышҟа иоушьҭны, нас иара, ну, биологиала аамҭа анааилакгьы амашьынахь ицоит, амашьынаҿы уа акрафоит, аамҭа хышықәса рҿынӡа иагоит, нас уажәшьҭахьтәы акәырҭа акаԥсаразы ҳәа ихдәықәҳҵаз аӡиас ала еиҳараӡак иауҳашьҭқәаз иҭаланы уажәшьҭахьтәи игьежьны иаауеит. Ари аҭыԥ Аԥсны аԥшӡарақәа иахьреиуоу анаҩсгьы иара аԥсшьацәа рзы аинтерес ду аҵоуп. Аамҭа ибзианы ахгара азыҳәаны араҟа алшарақәа зегьы аԥҵоуп. Аҭыԥантәи ауааԥсыра реиԥш ҳтәыла асасцәагьы рылшоит аԥсыӡ агьама абара. Аԥсабара иаԥнаҵаз аԥшӡара араҟа иахӡыӡаауа иазныҟәоит. Аԥсыӡ ааӡарҭатә нхамҩа анапхгара ирымоу агәҭакқәа рацәоуп, урҭ иреиуоуп ҽааниҵегь аԥсыӡ хкқәа ранҵара. Уи азы уажәы аҭыԥ аиқәыршәара иаҿуп. Дара ирҭахуп аԥсыӡқәа иахьынӡауала аԥсабарала изышьцылахьоу аҭагылазаашьа рзаԥҵара. Ақыҭанхамҩа аминистр Тимур Иашба иҳәеит, аминистрра аганахьала иалшо зегь шыҟаҵахо, ари ақыҭанхамҩа иҵегь аҽарҭбаарц азы. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Асахьақәа рцәыргақәҵа «Ажәҩан аҵаҟа». Аҟәа аҳәынҭқарратә драматеатр аҿаԥхьа еиҿкаан асахьаҭыхҩы Адгәыр Ԥлиеи афотоҭыхыҩцәа Наира Ԥлиеи Саида Агрԥҳаи рцәыргақәҵа. Иааидкылан авторцәа ахәаԥшцәа ирыдыргалеит 70 усумҭа инарзынаԥшуа. Ацәыргақәҵа иазкуп ҳкорреспондентцәа анаҩстәи ранҵамҭа. Есышықәса уажәааны амшын аԥшаҳәаҿы асахьаҭыхҩы Адгәыр Ԥлиа аҳҭнықалақь ауааԥсыра рзы имҩаԥигоит ацәыргақәҵа. Уи џьашьатәӡам, избанзар асахьаҭыхҩы иусумҭақәа раӷьырак рызкуп амшын аԥшаҳәа еиуеиԥшым аҭыԥқәа. Ахәаԥшцәа агәахәара рнаҭоит изышьцылоу, бзиа ирбахьоу, ауаҩы илаԥш зыдхало аԥшаҳәа акәакьқәа ахьырбоз. Иара убас Адгәыр иусумҭақәа рҿы иуԥылоит ақыҭа иадҳәалоу атематика, аԥацха, аԥсуа иашҭа ҭбаа. Асахьаҭыхҩы арҿиаразы агәацԥыҳәара инаҭоит иқыҭа гәакьа, Лыхны. Уи иазку аусумҭақәа ирнубаалоит ҷыдалатәи агәыбылра. Ацәыргақәҵа сара сасахьаҭыхра исымоу абри Аԥсынтәыла аԥшӡара арбара, ара ақалақь Аҟәатәыгьы аусумҭақәа ауп ҩба-хԥа, аха Ԥштәыла иԥшӡам рызегь, егьырҭ аусумҭақәа ақыҭа пеизажқәа роуп. Ԥштәы-ԥштәыла, нас ааԥын ыҟоуп, аԥхын ыҟоуп, аӡынгьы џьара акы ыҟоуп абра. Убасоуп. Егьырҭ афотосахьақәа урҭ аӡӷабцәа иҟарҵеит, абра иҟоуп урҭгьы. Нас еиҿырԥшны афотосахьа дара аусумҭақәеи ссахьақәеи рызегь нас ихеибарҭа ҳәа абас иҟаҳҵеит, иҵыс проектны абас. Сынтәа ари ацәыргақәҵа ахарҭәаан афотоҭыхыҩцәа Наира Ԥлиеи Саидеи Гарԥҳаи русумҭақәа рыла. Урҭ раԥхьаӡа акәны алшара роуит рҭыхымҭақәа ахәаԥшцәа дырбаразы. Есыҽны ақалақь аҿы иҟарҵоз аԥсабара аҭыхымҭақәа аинтернет рхы иархәаны асоциалтә саитқәа рҿы иҭарҵон, уаҟа дара ирыԥшааит русумҭақәа згәаԥхоз. Ус иҿиеит ацәыргақәҵагьы, азгәалҭоит Наира Ԥлиеиԥҳа. Ацәыргақәҵа иаҭааит хыԥхьаӡара рацәала ахәаԥшцәа, иҟан хықәкыла уи аӡбахә заҳаны иааз, иара убас амшын аԥшаҳәаҿы инеиааиуаз машәыршақә иақәшәазгьы. Аҿыханҵа фото аусумҭақәа иалалгьоу рызегьы, изгәамԥхо, абри избаз аӡәы изгәамԥхеит ҳәа сҳәо ҵҟап ҳәа саам. Зегь раҳа исызгәаԥхаз иара ацәыргақәҵа, аиҿкаара, ацәыргара. Абас ирацәахааит ауаа зхы адызкыло абас еиԥш иҟоу, абас ирызҳалааит ҳауаажәлар, ҳҿар. Асахьаҭыхҩы Адгәыр Ԥлиа иусумҭақәа руак агәыҳалалратә фонд «Ашана» ҳамҭас иаиҭеит. Уи аиҳабы Џьавера Колосова излаҳалҳәаз ала, аусумҭа анырҭеилак иаҭныҵуа аԥара згәы бзиам ахәыҷқәа рыхәшәтәра иазкхоит. Ахәылбыҽха амшын аԥшаҳәаҿы еиҿкааз ацәыргақәҵа аус ауан сааҭқәак, аха ари аамҭа иалагӡаны уи иаҭааз ахәаԥшцәа ргәалаҟазаара акырӡа ишьҭнахит, аԥсшьара адагьы аҟазара адунеи аҽагәылархаларазы аҭагылазаашьа роуит. Альбина Жьыԥҳа, Гьаргь Қәҭарба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы иаатит «Ветер перемен» ҳәа хьӡыс измоу ақәыԥшцәа жәларбжьаратәи рконкурс-фестиваль. Уи ахықәкқәа иреиуоуп Аԥснытәи ахәыҷқәеи аҿари рыбжьара абаҩхатәра змоу ралԥшаара. Ас еиԥш иҟоу аконкурсқәа раԥхьаӡа акәны еиҿыркааит Урыстәыла. Сынтәа уи ҳтәылаҿы амҩаԥгара рыбзароуп Аԥсны аҿартә политиказы аҳәынҭқарратә еилаки Курск ақалақь акультуратә хеилаки. Аконкурс иалахәыз ақәҿиарақәа рзеиӷьеишьеит Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Аԥсны анапхгара рыхьӡала ишәзеиӷьасшьар сҭахуп агәалаҟазаара бзиа, арҿиаратә еихьӡарақәа, абри иахьа зхы шәкыз аиҭанеиааира алыҵшәа бзиа аманы, еихаҳаиҵаҳаны, ҳаԥхьаҟа амҽхак шԥаҭбаахеи ҳәа ҳҳәартә еиԥш агәалаҟазаара Анцәа иҳаиҭааит зегьы. Афестиваль аиҿкааҩцәа агәыӷра аадырԥшуеит уи қәҿиарала имҩаԥысып ҳәа. Аиааира зго еиуеиԥшым аҟазара ахқәа рзы абаҩхатәра злоу аҿар алшара роуеит Урыстәыла иреиҳау аҵараиурҭақәа рҭалара хәыда-ԥсада уаҟа аҵара. Ҳара Курск ақалақьи Аҟәа ақалақьи аиашьара ҳабжьарҵеижьҭеи, аиҩызара ҳабжьаҳҵеижьҭеи 10 шықәса ҵуан. Аҩыза ахьӡ змоу афестивальқәа ҳара уажә сынтәа раԥхьаӡа акәын азыҳәан ааԥхьара заҳҭаз даараӡа имаҷуп, ҩба-хԥа қалақь заҵәык роуп. Егьыс иалахәуп иара Урыстәыла акәым, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы 3500-ҩык инареиҳаны 14 000-ҩык аҿынӡа. Ас еиԥш иҟоу аконкурс еиԥш иҟам цхыраагӡоуп амузыка еиуеиԥшым ахырхарҭақәа знапы рылаку аҿар ирылоу абаҩхатәра аарԥшразы. Аҿар ралԥшаара мҩаԥыслоит даҽа мышқәак. Анаҩс еиҿкаахо ахыркәшаратә концерт аҿы аиааира згаз рыхьӡқәа ҳәахоит. Афестиваль хыркәшахоит Аԥсны ахьыԥшымра зхаҵара азгәаҭара амш аҽны. Сабина Барзаниа, Саида Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыра араион Кәтол ақыҭа ихацыркуп данҭаха ашьҭахь Леон иорден занашьоу Ҭенгиз Бганба игәаларшәара иазку ашьапылампыл асразы атурнир. Сынтәа иара хынтәуп имҩаԥысуеижьҭеи, иалахәуп акомандақәа 11. 1976 шықәсазы Кәтол ақыҭа еиҿкаан ашьапылампыл асратә клуб «Бзана». Ҭенгиз Бганба акыр шықәса инеиԥынкыланы аклуб акапитанс дыҟан. Аспорт ахь имаз абзиабара анаҩсгьы иара дпатриотын, еснагь далагылан амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара. Аибашьра иалагаанӡа далан Аԥсуа гвардиа. Аибашьра зегьы ихигеит агәыԥ «Катран» аилазаара даланы. Дҭахеит Очамчыра сентиабр 30, 1993 шықәсазы. Иара дыздыруаз дыргәаладыршәоит аҩыза бзиеи шәара зқәымыз афырхаҵеи раҳасабала. Аибашьра иалагаанӡа абри имҩаԥысуаз ахҭысқәа зегьы дрылахәын, ҳрылахәын. Аибашьра ианалагагьы аҽны асааҭ инаркны иаанҵәаанӡа ахәрагьы иманы, март 1 азыҳәан ахы иаахеит, аха дацәынхеит, уи ашьҭахь дҭахоит аибашьра анеилга. азы аҽны, адырҩаҽны. Сынтәа хышықәсоуп Ҭенгиз Бганба изкны Кәтол ақыҭа ашьапылампыл асразы атурнир мҩаԥыргоижьҭеи. Уажәтәи аицлабрақәа ирылахәуп акомандақәа 11. Ахәмаррақәа ирылагаанӡагьы инанарҳәаны ишьҭырхит аҳәынҭқарратә бираҟ, аспортсменцәа дрыдныҳәалеит ақыҭа ахада Вахтанг Кәарацхелиа. Сынтәа хышықәсоуп ҳара ари атурнир мҩаԥаҳгоижьҭеи. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп атурнир зхы алазырхәыз ақыҭа ахаҭарнакцәа, иара убас ҷыдала Гәылрыԥшь араион аҟынтәи еизгоу акоманда. Абзиараз шәышәалааит мҩамыш. Атурнир хацыркын Кәтолтәи Агәыӡератәи ашьапылампыласцәа реиԥыларала. Араҟа 4-2 ҳәа аиааира агара рылшеит асасцәа. Ҭенгиз Бганба игәалашәара иазку атурнир хыркәшахоит август 26 рзы. Алиас Қәырсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ахәаша, август 21 рзы адырраҭара аминистр иахь азҵаара далахәхоит Аԥсны аиустициа аминистр Марина Ԥлиаԥҳа. Ишиашоу ицо аефир аҟны аминистр шәара шәызҵаарақәа рҭак ҟалҵоит. Убри адагьы есԥшьаша ахәылбыҽха асааҭ 6 инаркны 7-нӡа Аҟәа амҳаџьырқәа рыԥшаҳәа аколоннада аҿаԥхьа шәара ишәылшоит аминистр иахь шәызҵаара аҭаҩра. Иаашәышьҭла шәзызҿлымҳау, зҭак шәоурц шәҭаху азҵаарақәа. Уажәы ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлабзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәтәи амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракы. Уи иабзоураны Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк аԥҭақәа хылоит, аха ақәа леиӡом. Аҳауа ԥхара ҽынла 32, 34 градус рҟынӡа инаӡоит. Ажәакала, ашура шыҟац иаанхоит. Аҳаирқәыӷәӷәара акәзар, илаҟәуп. Аԥша еизадоуп секундк ала аласра 5-7 метр. Ашьхара амш шәшьуеит, ақәа леир алшоит. Аԥснытәи ашьхақәа ираԥну Аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 18, ҽынла 27 градус рҟынӡа инаӡоит. Ԥсҳәы уахынла 17, ҽынла 26 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Лаҭа уахынла 18, ҽынла 27 градус рҟынӡа ишоурахоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Гал иахьаҵанакуа уахынла 23, ҽынла 33 градус рҟынӡа ишоурахоит. Тҟәарчал иахьаҵанакуа уахынла 20, ҽынла 29 градус рҟынӡа ишоурахоит. Очамчыра уахынла 23, ҽынла 33 градус рҟынӡа инаӡоит. Гәылрыԥшь уахынла 24, ҽынла 33 градус рҟынӡа аҳауатә лашәақәа рыда. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 24, ҽынла 33 градус рҟынӡа ишоурахоит. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 23, ҽынла 32 градус рҟынӡа инаӡоит. Гәдоуҭа уахынла 24, ҽынла 33 градус рҟынӡа ишоурахоит. Афон Ҿыц уахынла 25, ҽынла 34 градус рҟынӡа ишоурахоит аҳауатә лашәақәа рыда. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауаԥхара уахынла 24, ҽынла 34 градус ыҟоуп, амшын аӡы аҟәандара 28 градус. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, шьыжьнаҵы аԥша асуа иалагар, аԥсшьара мшқәа ақәа леиуеит рҳәоит. Ҩаԥхьа ҳаиқәшәараҟынӡа абзиараз. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.